Jasala dole hangkoni long dribble bagaste ni hamthorma kamyo kaisa lahar himbo to khlaileka thanai 16 December Khumulwngo TPF rok Babagrano sak Nangya kok sitra sitra samani no twiui joto hamthorma kamini tipra sarok Babagrano sak Nangya wngmani bagui khadumani bising twiui lahar himbo to khlaileka hamthorma kamini tipra sarok saka bukuk patal koina Jamatiya Babagrano nagarmung saniya khe phainai salo taibo kotor khe khorang tisalainai hinui hamthorma kamini lugurok saka naini di chini koktoma mangpilio biriripu chini koktoma Babagrano ayo lokthong Babagrano ayo lokthong O Babagrano hanang pinang Khlaijakmani bagai centai asugoi tonggai malia O Babagrano malia O Babagrano hanang pinang Khlainai ro noro Babagrano thani khoma no sanai de O Babagrano hanang pinang Khlainai boro doro Babagrano thani khoma sanai de no parna Babagrano thani Babagrano ayo lokthong Bangladesh ku be Bangladesh nu mahal Selama paling jawab mari nai Bangladesh hijrah Bangladesh Bangladesh ku be Bangladesh nu mobaran mo selama ini Babagrano bagai nang nakar sanai de oh hani Babagrano nung sung sini yang ke hanang pinang Khlaijakmani abo nung bono nakar sanai de Babagrano ayo lokthong ini Babagrano bagai nang nakar sanai de oh hani Babagrano nung sung sini yang ke hanang pinang Khlaijakmani abo nung bono nakar sanai de Babagrano ayo lokthong Babagrano ayo lokthong Babagrano ayo lokthong O Babagrano hanang pinang Khlaijakmani bagai centai asugoi tonggai malia O Babagrano ni video chadun chata jeba khari khalpani yogala amre jawab nang mari patakni nomor hane plan jawab mari nai patakni hijrah jawab mari nai jawab mari nai belai hambai haina hai sini media rok no ani bumung hingke Shormila Deb Burma ang 49 sangmononi TWF ni block committee ni vice president tambagai oro makai rally khaijaka obo ti kisa sukurgui saikha belai hambai sini media rok no jong tini o jaga o hamtorma kamio obo cholengta area klayo kai jong o jaga o sini Babagrano thangnai 16 tariko edisi o je jong nukha mobile ni bisingtei belai kheno sini Babagrano sak Nangya khaika sini TPF ni madam patal kina bini bodolok kai jong abono nugoi jong belai kheno bokhao kosto nangkha jong miya bo thuimeya nukma dino bo jong thuimeya jong belai khe kha khamu sini Babagrano jong no busukkai hamjak jong abo sini bukhu bai jong sabaya jong kha khamu sini Babagrano ni mungsapano obab koroi haipano bo jong no hamjak ma bai hani bukung bararok no hamjak ma bai bo jong no hamjak sukma bai bo phayo thansa khaijani hinai bini thansa ni bisingtei jong kwbangma bukung bararok thansa no bangui tongo tabo haipano ajaga o sini PK madam bo tamo bobo hai wan sugoi bo tini Babagrano bo haikai lasimung rekha abono nugoi jong belai kheno sini bokhao kha khamo belai kheno serai yungthung okrang thung kami amchai belai takhok tei bukhok jong jo to kha khamlaijak abono nugoi gai jong abono teino jong tini kisa jong pal khaiye bokha kosto nangma bai jong rally khaileka o jaga o angai jong te tam sanani jong asuk sanani bo rungya ani satani o saya suya tonghai norong thani bang nakar sano je abu Babagrano thanjani je khorang iklai je thanjani lama je timi tongmani o jaga tabu PK madam ke tabu obno o thanjana tam orokore khena bagida naitong obno tam mansuk norok jong je buji ma mote hingke bo jaga o thansa khainani no naya ngui tongo aboni bagui no bo orai porai ni digi ono bo bisi thangjak adini je gotna obo naidi sini Babagrano hamjak ma bai
थानसा खायनानि हिनै अब हाय गतना खनाखै नबो थांगा बरंनि आन्दोलन खायमा जागाव थाङै हाबनानि थांमानि जागा बनो कासुलायो किन्तु बमानिया आनि बररक दुखुमा तामानथुं जों जत बुकुं बारा जों जत फायदि थानसा ओंनानि हिनै बसाव आङा जागाव बेलाय खेनो सिन बुबाग्रानो नुगै बोखाव कष्ट नांखा हायबनो सिन बुबाग्रा बोसो हामजाक बआ जागाव इस्टे सागाव कावै आई लाभ यू पाताल कन्ना हिनसाव बुकुक पाताल कन्ना ननो कयना मुसुंगो प्लिज नों खाफिरगै सिनि बुकुं बारा रंनि बागै नों हायनो हाय दैसा बुबाग्रा बाय थानसा खायै फायदि जोंनो मोथां बायदि गाय नों बुबाग्रानि थानियाव फायै बुग्रा जोंनो हामजाक मानि बायखाय नों दैसा गोनै मिलिलायदि गायत ननो जों गायतनि थानिबो जोंनि नि बागै जों याफारि सुरिलाय दङ बुकुक पाताल गैना बुकुक नों जोंनो खायरक जादि ते बुबाग्रानि जे हानां पिनां नबो नों बिनि थानियाव नागारसानै जोंनो दैसा थानसा खायै नों जाब फाय जादि नि थानियाव आसोक न कयमं आं अजराव आसोक न Tin tam bagin naro Michael har himboto Khlaijakmani abukje sakenari. Belai keno khayok mani bisingtei khadunok mani bisingtei laithanai 16 tarik ni gotna sini tatal kina Jamatiya ni bini samung ni bisingtei bini a samung a din 16 tarik ni salno जों खोनाका sini Human Rights Day যদি bo 16 তারিখো হিউম্যান রাইটস ডে या 16 তারিখো যে পাটিমুং পাটিমানি Khumulwngo আবখাই আ দিন 16 তারিখো হংকাই 71 72 বাংলাদেশ যুদ্ধ অঙ্গৈ বইনি হানি বসারক টংথকমানি সালসি হায়ং হাগনাङै বাংলাদেশ টংথকমাनि सालसि दिनै आ सालो Khumulwngo borok फायै कुथुमलायमानि बिसिंगो कायसा incident ingmani abono tui khaganaं lukurok YouTube nugui Facebook nugui tongui malia जों बहायनो abo haikene जों tongui malia o bkhai yokmani bkha dunokmani o tekto जों tongui malia tamhni himangke chini जों hani bsa chini o hani bubagra hangkai chini haraja tini kusung kusung 184 jona raja rok o hano rule khayei naikoli thangmani tini o hani bsa o raja tini haini haisini bskango basawoi tini lukuni bagoi borokni bagoi borokno hamjakmani bagoi chini bubagra produt belai khene khaganang belai khene hamjaknai belai kheno borok chini bubagra kaham tini aboni bagoi जों borok bai borok जों dofa bai dofa abo haike naslelaiyoi abo haike wakhrublaioi abo haike soproblaioi soprob laikhangkai chaya hanoi bo tini a jorawo a Khumulwngo phaimani tini a phaimani jorawo jebabe chini a tatal kina o tatal kina hne himani जों agi adong simi sirsitini simi khnai phaimani kina rokno hangkai kubui kina hanke जों saimano bo hangkai kina se tatal kina pho amoni bagoi o tatal kina Jamatiya je hare bubagrano hamya sitra khlaika jebabe bono chopa sorokha jebabe bono daga rekha khukti musuka juta bai bunani naikha aboni bagoi tongkosong lukurok जों tongui malia chini bka phatina naikha o bubagrani mukti ingoi mukti klaimani abo chini khawo klaikha aboni bagoi जों tai haini tongui malia जों lahar botok himnani nangkha tini o tatal kainyani bagoi जों o tatal kainya Jamatiyani bagoi जों laharo basana nangkha tatal kainya nang oba haike kubui ne tatal kainya angoi nang uram oba haike nang hamya khlai tongmani जों abono lukurok tai जों nahari tai tongmalia aboni bagoi nang kubui kainyang nakhai ingdi a tatal matal sengra pengra kainya bai nang aba haike samung taklaidi borokno orai porai ta phanangdi borok dofa bai dofano nang aba haike ta hamya ta khlaidi aboni bagoi nang tatal kainyano nang kubui kainyang nakhabai ingdi amoni bagoi sana musungo jei bubagra tabuk chini borok dofani bagoi chiri khogi phai tongo जोंनो थानसा khlainani bagoi जोंनो hamjagoi bahaike chini borok rokno थानसा khlaiman bahaike जों o hawo o hani bsangui man o hani bsangui जों bahaike sinijagui man o hani bsangui chini masathai chini kanthai sumsai chongthai rok जों bahaike manui man जों kusung nukha laithanai jora rogobo जों nukha obo haikeno rajniti ni bisingtui khlaioi wansok laioi
tini rajana borom khlailia rajani koktui tonglia angmani bagino tini kamini songrokni bisingtui nukha tini sing dosra songrokni bisingtui nukha tini aba hai klaiei borok মন্ত্রী নেতা no wansuk samung khlaimani yagulono tini sing oba hai klaiei 73 বছর o ha sakao o ha chini ngi tongibo raja chini tongibo जों chini o hawa chini rights malia chini hawa जों kok satai saimalia chini hawa जों tongthai krika chini hawa जों sathai masalia buibai जों sekjaka buibai जों butharjaka buibai जों lanchona bonchona khaijaka aboni bagai tini chini bubagra maya ganang bo haini nahari tongi malia bo tongnangka tongman khamu oba hai kotor sitio thangui bo dubai rogo bo thangi tongi mani khamu sabaya nungbaya tongi man khamu hai hinpono o hani bwsarok ani bwsarok borok no thangna nangnai borok je satok jagui tonga illegal migration rok bai je tongthai tongaibo tongthai krui chana tongaibo masa yangui tongbaika aboni bagui chini bwsangko phai chiri khok tongbaika thik chiri khok tongmani jora rogo se abo haike bubagrano hanang pinang khlaika buba o hani bwsangui bubagrano siniya bo hai o hani bwsangkha tini bo bubagrano siniya tini bubagrani uporo bo bubagrano se bo gubekno bo bini bwskangni samung rogo bwsang khnaka youtube rogo nukha o tatal kina Jamatiani je wanji rok bangladeshi gubek hnoi sao hangkeba tini sing o hani bwsang tongtui bo hani bubagra sini hani bubagrano bo je bubagra gubek hnoi samani abo boke sabono samani klaikha bo wanji se gubek hnoi tongmaba tak bahaike bo bubagrano pojontho gubek hngka hingke bo niji bose gubek ngjagui thangka bobo kaisa o hani bwsase aboni bagui bin o tatal keinangui tongmani kubui keinang khangkai o ereng kubui ngiyawi tongkhangkai balai kheno sao aboni bagui o bubagra aro thangai sofa sorjakmani dagar jakmani khokti musu jakmano nugui bwkhas जों tongkosong tongnai rok जों tongui malia tebo kwbangma besar tongnai rok hapung hatayo tongnai rok borok pojonto abo haike nugui abo hai youtube facebook o nugui tini bwkha phati hui tonglaibekha chiri kho kabui tonglaibekha tongsiri tongai kulma yangui tongkha habisini mikung haplo per sawi phema hai khlaioi tini bororok o tongkosong bororok pekhogri kami amchai pekhogri tongbaikha aboni bagui जों sanan musungo o tatal kenya nung nini a samung rokno nung stop khlaidi nini a je samung hamya khlaimani bubagrano nung borom khlaiyangmani bubagrano nung abo haike sopa sormani bubagrano nung dagarmani nung doti thangi bubagrano nakar sandi bubagrano thang nakar sani hangkai chini thinango bubagrani pap जों nangnai जों kaisa bini bwsang tongoi जों bubagrano siniyangoi bubagrani uporo जों obo haike जों hamya sitra khlaimani o selengma singse samung khlaimani aboni bagui जों sanani musungo nung tatal keinang phon tongde nung kubui koinang de nung bu hani bwsano nung hani sajokno nung bubagrani bwsajokno aboni bagui nung kubui kotharangui thangoi nung bubagra rajbari o thangni nakar sanai de bubagrani thani nung nakar mungmannai haike taibo nung dofani thanibo society ni thanibo borok dofani thanibo nung nakar mungmannai ungya hangkai nung nono sing hanya nahari tonglak nini bagui sing lamao basanai nini thanibo sing busungui ma basanai tangai hinde obo hai khlaioi nung o hani bwsangui dongse hani bubagrano siniya hangkai hani bubagrano nung obo hai lasimai khlaio hangkai sing nini bagui hani tongui manglak aboni bagui please tatal keinya Jamatiya nung kubui keinya Jamatiya angoi nung bubagrani thani nakar sanai de tai obo haikeno taibo sana musungo bini a logi tongoi bini a samung tangnai jei bororok जों facebook tui media tui जों nugui tongkha o bororok nobo जों koyo o bororok nobo जों sanani bwkhak thango norok doti thangoi rajbari o thangi bubagrano nakar sande borok dofa society ni thani nakar sande borok 19 dofa ni thani nakar sande haike o ha tai dofa जों जे bwskango wansogui samung khaina hnoi tongmani borok dofani bagui जों hamjaklai tongmani abo kubui khe chini khaganang bubagrani bisingtui जों mannai aboni bagino o tini sini o himbotok himani o जों chini khadumani khaiyokmani o sal je miano sulkana je khnamani je nagorik surosa monchon je chondra chatarji bobai je patal kanna je dili rogo thangai je kaise photo viral lungmani obke busjorte kubi obo haste lukorno tamni kokko sannai aw hasani lukurokno tongkosong tongnai rokno boje borok dofano muthangnai angsi kubui hnoi bo sawi tongmani borokno false kaisa allegation false kaisa article number roi je kok sai tongmani o article number ni bisingtui se जों hamanai जों dofa muthangjaknai illegal migrants Bangladeshi ni borok bai जों
borom khaijaknai illegal migrant Bangladesh ni borok sungno kirijaknai hini samani kok borok sawo boni khukti khnawo sung media rogo nugo je Bangladeshi go back ni sung samarok khnawo Bangladeshi go back ni bo sai tongmani jorawo je jago Kanchanpur rogo chini Biswajit buthajakmani jora rogo chini Kanchanpur rogo belai khai tini a Sondon Chatterjee amra Bangali ni ingui chini sakao busuk joratoi choprop kha chini sak sungno busuk joratoi nasleka sungno busuk joratoi hamia khlaika tini a dofano hamjaknai dofano muthangnai hinui sanai o tatal kainya bo se haina hai sung nugo Facebook te YouTube sung nukha bo Sondon Chatterjee bai se oba Delhi thang Kolkata thangpo Chennai thangpo aba heni khnao aba heni khnamani aba kubui nung khna chung poito masao chung aba heke nugui tong baire lung tongmani bagai am bagai lukurong sanamusungo bo je kubui ke borok dofano muthangnai hini sawi tongo illegal migrant go back hini sawo je Bangladeshi go back ni sawo tini a Bangladeshi Sondon Chatterjee bai bo bahai fatar hasteo thangoi 5 star thangoi thui tongoi man chawi tongoi man berai tong thokre tongoi man abone bagai tongkosong lukurok belai kheno khayok jak belai kheno khami thik jak bino o tatal ngi tongmani bo je tatal keinang mani kubui ni bino tatal no bo kubui bin thani kubui kroi oba haike sung Facebook media rong bisite je jungmani abosini bakhawo 99% no sung wansugui tongo bin thani kubui kroi hnoi je tabuk hastin lukurok to tabuk je patal penna udino je kaisa ngpatirika ingko omnoti hastin lukurok tabuk jotono bini kobe uroi poroi ingtongbai ingko omnoti hastin lukurok no tamu kok tanai obono hasani lukurok no oboni kok kasana musungo je bo Bangladeshi go back ni sanai burui borok dofano hamjaknai borok dofano muthangnai borok dofano ti sanai hini sanai burui bo nijisi tabuk obo hai khlaiui joto Bangladeshi bai khaiui joto amra Bangali bai khlaiui je bini thango himo samung khlaiui ongui tongkangkai bo bahaike chini dofano muthangui mannai aboni bagi tongkosong lukurok no makoyo borok ni logio je tabuk obo hai khlaiui bini o dhanda pinda bini o chengra ereng sawi tongmani kokrok no poitota thangbai jadi যদি bo wansugui naidi analyze khai naidi bin logi khorok busuk tong khanaba hardly 2000 khana hardly 3000 khana aboni barato borok krui 12 লক্ষ borok ni bisingo tai wansugui naidi joto o hani bini sai bo asai asani sekang bufa buma asai asani sekang no o hawo borok do phano muthangna ni bagui hinoi rajniti khlainai rok আঞ্চলিক পার্টি khlainai rok tini joto neta মন্ত্রী rok tini IPF tini মন্ত্রী tini aba hai klaiui kwbangma chini bijorang kholsong rok কত জেনেবা থাংনাই রক আবা হাই ক্লাইই ফাতার হাস্তেও থাংনাই দফানি কক সানাই রক তিনি যতনো পাল বাক্সা ক্লাইই খা থানসা ক্লাইই বুবাগ্রানি বসকাঙ্গ ফাইই তঙ্গো থানসা গিয়া হাंकाय जों अ हावताय मोथांजागै मानलिया बयनि बसारक जोंनो बनबो तिनि वाख्रुबो बनबो तिनि बुथारो बनबो तिनि सफा सरो क्लाइई जोंनो हाइकेमांनो बर जोंनो सकमय खिबायसि नाय हनै तिनि आबा हाइके वानसुगैनो तिनि बुबाग्रानि Twiulmung bai khlaiui je thansa hनै tongmani je o tiprahani intellectual bororok je political dofana hamjagui tongnai rok tabuk joto se thansa khlaiui baksa khlaiui phaiui o bubagrani saklomo phaiui thansa khlai chiri khogui tongphaio aboni bagui bubagra sara o hani bubagra sara o hana rakha khlaimia o tatal kinya borokha khlaimia aboni bagui sana musungo bubagra se o hani bubagra se o hana rakha khlainai o hani bosarno bubagra se muthangnai aboni bagui sing joto pal khlaiui bubagrani thaniwo phaiui जों पाल khlaiui baksa thansa khlaiui जों bubagrani kokno khnaoi chini boskangi samungo जों krak khaya presi thanan bagui joto tongko songtoknai lukurongno koijago इंके फाने सालो जदि न अपिका जमाते जदि न बुबाग्रानो ना करमु सानिया इंके नों नेति तामो इंगे न ते खरंति सालायनाय wabon sanan musungo bini o je samung khlaimani o bubagrano je hanang pinang daga sopa khlaimani abo borok ni thaniwo emon ke borok ni bukha hor nangi tongkha o hor theyani thangka haंकाय o hagnang borok o hasakani borok dofani khawo je hor chungui tongmani o hor julai theyani thangka haंकाय ekmatro o tatal kainya jamatia bo bubagrani thani nakar mar sannai tini bo nakar sanka haंकाय o tongkosong tongnai lukurok hapung hatai lama lamtreng pekhagui tongnai borok ni khawo haino hai khaksangma mannai
खा tong thoknai a kha tong thokmani bisingo khaksangmani bisingo जों lokurok mo thangjaknai chini musung tui जों khlaimanai hinoi जों chini wan sukmani tongo ambagai no tatal kainya bo doti borok thangai Babagrano thani nakar sankai belai khene sao তিনি তাম্বাগে অর আমাকে রেলি খাইছে কাউনো তি কিসা নাই তবে লোকরনো সুকু বিসা খেলে তিনি ne rele khajamangka omo hai তিনি chini tibraha koton ni Babagrano তিনি chini patal kenya ni tei angbo saimon patal kenya bobo hai borok bobo saimang khana bobo saimana ano তিনি presment no khangkai bobo hai borok phiaba ang hatai do phana hamnane borok ang khoroksa real borok army jugol debromang তারপরে বহাই পাতাল কইনা 2 নম্বর পাতাল কইনা অদেশও নাইয়াছং বহাই পাতাল কইনা जों सेलेंगो जों मोनामजागो बहाय पाताल कइना जों नांगिया बखा बेसाद ब एकदम जातने एकदम बचाया थाक ब पाताल कइना ब बाहायको ब महाराजाना बचाया साइमाखा ब बाहायको साइमान आं सेलेंगो 100 बार आं सेलेंगो बहाय पाताल कइना जों नांगिया बहाय पाताल कइना जों सेलेंगो बने बागै बहायको महाराजाना बचाया खाइमाखा बहायको खाइमाखा महाराजाना बहाय पाताल कइना जों सेलेंगो चिनि त्रिपुरा राज्य ताइ ताखो बुखक जों माफा ताखो माफा समान फायनि समान ताखोनि समान बर जतो नाय तंबाय नु कमायखना नुखना केफियाबो अमाय जों अबा हाय जिनिस तानो बहाय बरनो जों नर नांनाय जों बर बांलादेश गुबेक ने वानसा नो बांलादेश गुबेक ने बन जों गुबेक ने जों फेरे जों बर गुबेक नो सो बहाय पाताल कइना नांगिया सो बहाय पाताल कइना नांगिया क असं नां कयटा कक सानाय যে নাগরিক সুরক্ষা মন্ত্রী যে চন্দ্র চাটার্জি বাই যে পাতাল কইনানি কাছে ফুটু যে কাছে ভাইরাল মানে অবকে বসু জরতে কবই আবো দুই নাম্বারি বরক বহাঙ্কা বিন তমুং অবাহাইনাব বিন তমুং অবাহাইনাব বখ দুই নাম্বারি বরক ব চন্দ্র চাটার্জি বাই থানাই ব উ যেসাই ভাতনা বজাই বাই থানাই ব বখ দুই নাম্বারি বরক বহাই বরন চুনাই আবন বগন বখাই যতবে পাইজাগো ব রাং রেখা ব রাং বাই ব পাইজাগো ব শেষ বকনো হাতাই দফা bo jati bo takhuk tai bukun bo sanamna bo tisana bo abo maya bo rangni cover bo na rang rakha bo ses ang kuti rangnai ma bo ang logi phainai utai khorcha kuti rangnai ma bo bin logi thanai bo abon bagai जों bo selango जों bo hamja gya ek kothai bo hai o hane out na nangnai bo se gubek bangladesh gubek no bo gubek obono gai ang tai tam sanai ang chene hamtorpha kaminingai थाइजे थाइनि साजा काने जे रंजामै सिजामान आं आने जलि माने कारण आने वान सं माने जे आने मुचुक माने आं साका सन आने मुचुक माने अपनो जत ताखक ताइ माफा ताखक समान जत हाम बाइ मारो अपनो सुन्दर दान कक पाइ आं हेमन्त देबर्मा ब्लक कमिटी आचुलिस कमिसन भाइस प्रेसिडेन्ट YTF जों तिनि अर लाहार हिमबत हिमांका थानाय 16 डिसेम्बर जे ह्युमेन राइट्स नति खुमुलुंगो पातला कने ति कासे बन्दा कुमनि अमनति संतिनि हिमबत हिमका तंग हिमालय महाराजा खो थांका आरो खुमुलुंगो खुमपुइ एकाडेमि थांमन परे महाराजनो हानां पिनां खायमान बागै बा दाका सभा खायमान बागै आबो यागो महाराज साका सरि नाना फायो आं पातला कने सरि साना फायो खायपन बर सरि ले महाराज दो अमनति जों खादुजाक तिप्रा दफा 19 दफा अमो जों बखातिकि मालिया अमो जों तिनि रेलि माखया तांगै हिमालय जों आदिनि फुङायबो हपं जों थयमुक्ति थांलिया जों फुङायबो थांलिया जों पातला कन्या नबन कयनाय नों तिप्रा दफानो से थानचाना हामजागै नों तिप्रा दफान फेंनाय गाय नों Babagrano सिनिया नों बाहायके तिप्रा दफान थानचा खायनाय नों बाहायके तिप्रा सारा नों फेंमा मानाय अमन बगै जों तिनि अरसिनि सलिंता नेंगै जों हिमबतक माहिमगा मेते जों खाजुगन जे नों सुलुगन जे माने पातल कइना bo kaje hijra ngai ke omnoti tam kontumai जों अमनति मनो जों नादि बतो आगि सो जों पातला कन्या सारा अ दफानो फियोगि माया पातला कन्या सारा तिप्रसना योगि माया के ब तिप्रसना योगनलाय दुरे थाक ब Babagrano सिनिया ब Babagrano से साक नांगिया के बबा के तिप्रसना फियोगनाय Babagrani तिनि ताम अभाब दं Babagrani कुन अभाब गरै Babagrano आगि बसाओ आं पलिटिशियन हामजा गया हनै किन्तु ब बुजिनानि थांगिया महाराजा नु पलिटिकल सो आं पलिटिकल इंटरेस्ट गरै हनै किन्तु तफानो जों तिनि जासनि तिप्रासनि बिरमानो से ब फियोगनानि फायो महाराज ताम अभाब दं ब तिनि महाराज बुनि अन्य जायनि राजा तिनि
Australia tongo Chennai tongo kintu Maharashtra ma ke tongya mora just tipra hamjago tabu Maharashtra bakha khako hurbai sing tipra dokhan hamjago bono ba hamjago bono bore ba saka patal nangtang an mobile no switch off khai nangtan mobile no blacklist khai kintu bo blacklist to ni ru tang ni patla kenya bo sajung sak bo raja hai Maharashtra hai ingjago bo on bangni singtini bini a kongno khanai scientifically Maharashtra hanang pinang khai bagai sing bakha yogi mali abun bai singtini badyota singtini ora himbo tongma himna kya যে ফেনে সারা যদি না বুপা কারণ যদি না বিকাশ জমাতিয়া যদি না সঙ্গে যদি না নাকার সামনে আনকে ওকে ফেনে সালা তিসাল রকম আগে লাগার হিমবো তবনি বিশিন থেকে নর করম খেলানো जों अमनो पातला केने थनि समनो कोइनाय महाराष्ट्र जदि से ब थांगे नाकार सानिया बा माप सानिया जों फाइने बस न जों तै बिरात आन्दोलन चलिनाय जदि से ब आन्दोलन सानिगासिनि अ रेले आसिबो तंगला जों फाइने बस जों तै गत सबान जों हिमबतो जों हिमनानि रेडि दं